Yeah. Etu mas la malik ase de. Etu tu bag khulise tu. Kya sabi na kam kuri ase. Apni bi ase? Kasa bitu thula kuri ase de. Mon bishi jun ase. 30, 40 jun tu jama hoise. Hey. Ki jane, 2 baji, 3 baji par khatam hobo na. To sai phim khan tu pura lagai loise. Manu bishi dukh pai ase de. To moi tu pura manu khan bi bishi ase. Sabi. Aro niche te bi bishi khara kuri ase. Hoi. Bosta te pura bukhi ase de. Duijon duijon partner kuri kena bukhi ase. Chalo, chalo, chalo. Etu khan tu rest kuri ase. Sabi tu thula, bosta pura manu khan tu etu khan ase, sabi. Eman dukh pai ase. Etu bi mistri ase de sabi. Sorom nokoribi na. Sabi. Etu bi mistri ase de. Kacha thula kuri thaka tu etu ase de, etu opor de. Aro mosla kura khan bi bishi ase. Oi. Kasa bi tu baltin para bukhi ase. Tata na buku open sa. Ya. Guys, bishi dukh pai ase de, sob manu. Aru etu manu na. Pastor ase. Sob manu bishi dukh pai ase. Aro moi khan la sathi khan bi sabi toh. Moi la sathi khan bi eman dukh pai ase. Sabi. Eku nabo, eku nabo, chalo, chalo. Lero da ya biu, saro, saro. Ye ha. Aru kam kura tu nahi na kura tu kiman kura. Ai, sabi juice karna nahi ase etia. Rest kura time de na. Etu pura manu khan ase. Bhat sat bana manu khan etu khan ase de. Sabi guys, etu paise. sabi. Ena kam kuri ase, ena kam kuri ase sabi. Oh, etu khan toh masala bana manu khan ase de. Aru tate phale bi ase. Etu tu church te ase de, church te kam kuri ase moikhan toh. Church te dhulai kuri ase. Guys, ta rest kuri ase de. Bishi dukh paise, etu para rest kuri ase. Yeah, etu kotha nohoa laga ase de. Oh, ta bishi dukh paise. Libo nai we de. Tate phale sai ase. Sabi bishi dukh paise toh. Rest kuri ase. Aru etu tu mon bi sob jane ase, bag phuli kena ase etu tu. Fisher la malik ase etu tu. Upai nai, tate sob manu bukhi ase. Yeah. Mistri tu dukan bi ase, mon tu rest kuri ase. Hoi. Dukan bukhi ase. Kile namaribo? Na, kile namaribo? Aro murti etu bi ase. Ekjun tu surum khaise hola. Ye. Oi. Oi. Ye. Ye. Wo. Ye. Aste kuribi de, aste kuribi de. Ye. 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 Hello. He. He. Ye. Woi. Ye de he. Ye. Sob manu sai like kuri dibi de. Ye. Wo. Wo. Ye. Wo. Ye. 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 Pura complete hobole ase etia. Pura lagai loise. Aro etia tu yate remain kuri kena ase. Sabi. Alop bi ase. Sabi. Satan bi bishi dukh paise, hoile bi upai nai na. Chalo, chalo, chalo. Sema to. Pura dukh paise, tu sabi to. Manu sob rest kuri ase. Guys, tu dhulai tu complete hoise. Etia bhat khabole jai ase de. Bhat khabole jai ase. Etu khan bishi sabi. Upai nai, khabole. Aro etu bi moi la sathi etu bi ase. Upai nai. Aro back side phale piche bole ase. Guys, bhat kha la tu apni khan ke nedekhabo de. Diktar ase na. Masti bishi ase. Moi tu pura manu.